Dengarlah kawan, aku berkata pelan, dalam ruang yang sunyi, dalam dada yang sesak menahan. Ketika kita salah, oh, habislah kita. Lenyap seperti asap pagi, dicerca, dipijak, diseret ke terang benderang, hanya untuk ditelanjangi di hadapan mereka yang haus penghakiman. Tak ada telinga yang menunduk mendengar bisikan lemah kita. Tak ada tangan yang mengulurkan maaf serupa angin yang lembut. Salah satu gores, maka luka jadi pelajaran yang dipahat di batu. Dan kita, si kecil, si bawahan, si pelayan roda yang tak terlihat, kita jadi arang yang dibakar untuk menghangatkan singgasana. Tetapi lihatlah, ketika atasan salah, angin berubah arah, mata-mata tertunduk, bibir-bibir terkatup rapat, seperti laut yang tiba-tiba tenang sebelum badai memukul. Tak mampu kita bersuara, lidah kaku oleh jerat tak terlihat, oleh dinding yang tinggi, dibangun dari kesenjangan yang memisah. Kita tahu, dalam dada ini kita tahu, bahwa salah itu nyata, bahwa kapal ini miring oleh tangan yang gemetar. Tapi siapa kita? Hanya debu di lantai marmer kekuasaan, hanya bisik yang ditelan lantai berlapis karpet tebal. Oh, betapa luka ini dalam, bukan luka yang berdarah, tapi luka yang membusuk dalam diam. Karena tahu bahwa solusi kita dianggap angin, pendapat kita seperti riak kecil yang tak pernah mencapai dermaga mereka. Dan lebih pedih lagi, jika sang atasan yang duduk di menara gadingnya bahkan tak punya bekal di ladang ini, tak kenal benih atau musim. Ia berbicara tentang panen, tapi tak tahu kerasnya menggenggam cangkul. Ia memerintah tentang arah, tapi tak pernah membaca peta yang kita bentang. Kita melihat kehancuran yang datang seperti gerimis, titik demi titik, membasahi tanah harapan, tapi lidah ini dibungkam oleh takut, oleh ngeri, oleh nista yang bisa datang. Jika kita berani menyebut terang sebagai terang, gelap sebagai gelap. Beginilah kita hidup, berjalan di atas bara yang tak boleh kita akui panasnya, menelan pahit, tapi harus berkata manis, melihat retak, tapi harus memuji keindahan dinding yang hampir roboh. Dan malam pun panjang kawan. Dalam kepala kita sendiri, kita ulang kata-kata itu. Kalau aku bicara, aku celaka. Kalau aku diam, aku binasa perlahan. Begitulah pergulatan batin ini mendidih, tanpa suara, tanpa tumpah. Lalu, apakah kita ini? Apakah sekadar bayangan yang hidup di bawah cahaya yang mereka arahkan? Apakah kita burung dalam sangkar emas yang tak boleh berkicau tentang langit yang seharusnya biru tapi kini kelabu? Aku tahu engkau lelah. Aku tahu tanganmu gemetar bukan karena dingin, tapi karena menahan kata-kata yang ingin meledak, tapi harus disimpan rapat seperti bara di dada. Setiap hari kita membangun, tapi bangunan itu jadi milik mereka. Setiap hari kita berpikir, tapi pikiran kita harus disalin atas nama mereka. Dan ketika salah itu lahir, ia bukan anak mereka, tapi jadi anak yatim yang dilempar ke jalan. Dan kita yang harus memungutnya. Oh, betapa sakitnya menjadi benar, tapi harus pura-pura salah demi menjaga harmoni palsu ini. Betapa letihnya menahan kebenaran di kerongkongan, seperti air yang tak boleh diminum, walau dahaga membakar lidah. Tetapi kawan, aku bicara kepadamu kini. Di sini, di ruang batin yang tak bisa diawasi oleh mereka, bahwa kita ini bukan debu, kita bukan bayangan. Kita adalah akar yang menahan tanah agar tak longsor. Mereka duduk di atas, tapi kita yang menopang. Mereka bicara, tapi kata mereka menggantung tanpa tanah jika kita tak sudi lagi mendengar. Dan suatu hari nanti, entah kapan, lidah ini akan menolak untuk terus diam. Hati ini akan menolak untuk terus berbohong bahwa gelap itu terang, bahwa racun itu madu. Hari itu mungkin pelan, mungkin dalam getar pertama kecil, tapi akan datang kawan, seperti fajar yang menolak untuk ditahan. Dan sampai hari itu tiba, kita bertahan, bukan karena lemah, tapi karena kita memilih waktu. Kita memilih gelombang yang tepat, karena kita tahu dalam dada ini
kita lebih tahu, lebih paham tentang benih, tentang arah, tentang musim, dibanding mereka yang duduk tinggi tapi buta pada tanah yang mereka pijak. Jadi, simpan bara itu, rawat nyala itu, dan percayalah, kita ini bukan hamba bisu, kita ini nyanyian yang menunggu untuk dinyanyikan serempak. Lalu malam demi malam pun makin panjang. Kawan, di balik dinding bisu yang tak bisa kita dobrak dengan tangan telanjang. Namun dengarlah, dalam dada ini ada drum yang mulai berdentang, pelan, lalu keras, lalu seperti jenderang perang yang enggan padam. Bukankah engkau merasakannya juga? Bahwa kita ini manusia, bukan boneka kain yang mulutnya dijahit rapat, bahwa darah kita pun merah, walau dianggap tak layak berbicara lantang. Bukankah hatimu menolak tunduk sepenuhnya, walau kepala harus menunduk di hadapan mereka? Oh, betapa lama kita ini hidup dalam ritual kepalsuan, memuji kebodohan seolah itu hikmah, mengangguk pada kekeliruan seolah itu takdir, menyanjung kesalahan yang terang benderang seperti mentari di tengah hari. Tapi siapa yang mengajar kita begini? Siapa yang menanamkan takut itu sejak awal? Bahwa jika kita bersuara, petir akan menyambar dari langit kekuasaan, bahwa jika kita menunjuk luka itu, tangan kita yang akan dipotong lebih dulu. Mereka, kawan, mereka yang duduk di singgasana rapuh, yang tak mampu menanggung kebenaran yang tajam seperti duri, mereka lebih suka selimut sanjungan yang lembut tapi palsu, dibanding pedang kebenaran yang memotong gelap di sekelilingnya. Dan kita, tiap hari harus menelan pahit itu, seperti racun kecil yang diminum tetes demi tetes, hingga kita nyaris lupa, rasanya menjadi bebas, hingga lidah ini seperti batu, beku, tak lagi lentur untuk berkata benar. Tapi malam ini, aku ajak kau duduk dekat, dekat pada bara yang mulai merah di bawah abu, dekat pada suara batin yang lelah untuk terus mengalah. Karena kita ini lebih dari sekadar pion yang digeser tanpa harga. Lihatlah sekeliling kawan, betapa banyak yang seperti kita, berjalan sambil memikul dendam diam. Betapa banyak yang hatinya retak, tapi wajahnya harus tetap tersenyum. Karena mereka tahu, mengatakan kebenaran adalah tiket menuju kehancuran. Dan betapa getir ironi ini, yang tahu jalan keluar, tak boleh bicara. Yang tak tahu apa-apa, memegang kompas yang rusak tapi tetap memerintah. Yang pandai harus membungkuk, yang bodoh duduk di tahta. Dan kita semua harus pura-pura ini semua masuk akal. Oh, kawan, tidakkah kau lihat? Ini bukan sekadar tentang kita yang salah, lalu habis. Ini tentang sistem yang tumbuh seperti benalu, menghisap akal sehat, menyedot nyali hingga kering, membuat kita percaya bahwa diam adalah satu-satunya cara untuk tetap hidup. Tapi hidup macam apa itu? Jika tiap hari kita bangun dengan hati yang sesak, dengan jiwa yang berteriak tapi tak ada telinga yang mendengar, jika kita harus terus pura-pura buta, ketika mata kita menatap lurus pada kebobrokan yang kian membesar, aku tahu kawan, kau lelah. Aku pun lelah. Lelah menahan kata yang seharusnya terucap, lelah membengkokkan lidah hanya agar tak tergigit sendiri, lelah menyesuaikan napas agar tak terdengar mengganggu singgasana mereka. Tapi mari, malam ini, setidaknya dalam batin ini, kita bangkit perlahan. Kita tiup nyala yang hampir padam itu, kita bisikan lagi pada hati kita sendiri bahwa kebenaran tak boleh mati. Biarlah dunia luar masih menekan, biarlah atasan yang salah masih bersandar di kursinya yang megah. Biarlah telinga mereka masih tersumbat oleh kesombongan. Tapi dalam dada kita, bara ini tak boleh padam. Karena kalau kita biarkan mati, maka kita benar-benar telah habis. Bukan hanya tubuh, tapi jiwa, harga diri, marwah yang sejak lahir kita bawa. Dan bukankah perubahan selalu lahir dari dalam? Dari bisik yang pelan, tapi tak mau berhenti. Dari gelisah yang menggerogoti diam-diam, hingga akhirnya, ia meledak menjadi suara yang tak bisa dibungkam. Oh, kawan, hari itu belum datang, tapi benihnya sudah tumbuh dalam dada kita, dalam dada ribuan orang seperti kita.
yang tiap malam menggigit bibir menahan kata, tapi dalam hatinya sudah menjerit dan menuntut. Dan percayalah, tak ada singgasana yang bisa berdiri lama di atas kebohongan yang dipaksa diterima sebagai kebenaran. Mereka boleh salah, mereka boleh tak mendengar, mereka boleh menutup telinga dan menepuk dada. Tapi arus bawah ini kawan, arus rasa sakit, arus kepedihan akan menggerus fondasi mereka, perlahan tapi pasti. Dan saat itu datang, lidah ini tak akan lagi beku, tangan ini tak akan lagi gemetar. Mata ini akan menatap lurus, tanpa takut. Karena kita tahu, kita ini bukan hamba. Kita ini api, yang disembunyikan, tapi tak bisa dipadamkan selamanya. Dan malam pun makin sempit, kawan. Seolah dada ini tak muat lagi menahan bara yang menggeliat. Ada sesuatu yang tumbuh, seperti akar yang menolak mati, yang mulai mendesak ke atas, mencari udara, mencari cahaya. Bukankah sudah terlalu lama kita ini dibungkam? Bukankah kita sudah cukup kenyang menelan racun diam-diam? Bukankah setiap tetes luka yang mereka tanam telah menyuburkan tanah hati kita untuk meledak? Suatu saat nanti, lihatlah kawan. Aku bicara bukan hanya untukmu, tapi untuk semua yang selama ini dipaksa menunduk. Untuk mereka yang kepalanya ditekan rendah, agar tak bisa melihat langit lebar yang sebenarnya milik kita semua. Aku bicara untuk mereka yang pernah menunjuk salah dan jarinya dipatahkan oleh tangan kekuasaan, untuk mereka yang bersuara, lalu mulutnya disumpal oleh aturan yang dibuat semata-mata untuk membungkam kebenaran. Dan betapa kejamnya dunia ini, kawan, ketika si lemah yang benar harus diam, dan si kuat yang salah malah ditinggikan, disanjung, seolah salahnya adalah bagian dari kemuliaan. Tapi kini, dengarlah, api itu mulai lapar. Ia mencari celah. Ia menolak lagi, ditutup dengan abu ketakutan. Ia ingin membakar tembok yang memisahkan kita dari hak kita untuk berkata, itu salah. Oh, betapa nikmatnya andai lidah ini lepas dari rantai. Betapa damainya hati jika ia bisa menumpahkan kebenaran, meski harus berhadapan dengan badai yang mengamuk. Karena apa artinya hidup, kawan? Jika setiap hela napas adalah kebohongan yang dipelihara, apa maknanya kita bertahan? Jika jiwa ini mati sedikit demi sedikit, tiap kali kita memilih diam, lihatlah mata mereka, kawan. Mereka yang duduk di atas itu, mata yang sombong tapi hampa, mata yang buta tapi merasa paling melihat. Mereka takut pada kita. Tahukah kau? Mereka takut pada suara kecil yang tak bisa dibungkam selamanya. Mereka takut pada benih kebenaran yang tumbuh liar di ladang hati kita, yang mereka kira telah tandus. Dan benar, kini kita ini seperti padang kering. Tapi api itu, sekali menyentuh rerumputan kering ini, akan menjalar, menjilat, melalap, hingga tak ada lagi tempat untuk mereka bersembunyi. Oh, kawan, aku tak ajak kau memberontak dengan senjata. Aku tak seru kau untuk merusak dengan tangan. Yang aku minta hanya satu. Biarkan lidahmu kembali lentur berkata benar. Biarkan dadamu kembali lapang menampung nyali. Biarkan hatimu kembali keras menolak tunduk pada yang salah. Karena ini, kawan, inilah senjata kita. Kebenaran yang kita peluk erat dalam dada. Dan tekad untuk tak lagi pura-pura buta. Tak perlu pekik yang gegap gempita. Cukup tatapan mata yang tak sudi lagi menunduk. Cukup kata sederhana yang lahir tanpa takut. Tuan, ini salah. Dan aku tak mau ikut dalam salah ini. Lihatlah, jika 1000 dari kita bersuara serempak, tak ada dinding kekuasaan yang bisa menahan gelombang itu. Tak ada kursi atasan yang bisa tetap tegak jika fondasinya, kita semua, menolak menopangnya lagi. Dan inilah waktunya, kawan, bukan esok, bukan nanti. Tapi saat bara ini sudah menolak padam, saat api ini sudah cukup besar untuk mencari udara, maka biarkan ia berkobar. Bukan untuk membakar dunia, tapi untuk menerangi gelap yang terlalu lama menyelimuti ruang ini. Karena gelap itu kuat, tapi cahaya, sekecil apapun,
selalu menang. Dan kita, kawan, adalah cahaya-cahaya kecil itu yang menunggu untuk bersinar serempak, menerangi, mengusir bayang-bayang yang selama ini kita pelihara karena takut. Jadi, bangkitlah, bukan dengan amarah buta, tapi dengan nyali yang murni, dengan suara yang jujur, dengan langkah yang tak gentar, meski jalan terjal. Karena hari itu sudah dekat. Hari ketika kita tak lagi menelan kata, tapi memuntahkannya seperti gelombang yang menabrak karang. Hari ketika kita berdiri, bukan sebagai budak, tapi sebagai manusia yang tahu benar dari salah, yang tahu kapan harus berkata, "Cukup." Dan percayalah kawan, tak ada kekuasaan di dunia ini yang lebih takut pada senjata dibanding suara kebenaran yang tak sudi lagi diam. Kini, dengarlah gemuruh yang mulai bangkit dari kedalaman dada, seperti ombak besar yang selama ini hanya mendesir kecil di pantai Sabar. Ia kini tak sudi lagi hanya menyapa lembut pasir. Ia menggulung, mengumpulkan tenaga, ia hendak menabrak karang kesombongan yang berdiri pongah di tengah lautan. Dan kawan, bukankah kau pun kini sudah merasakannya? Bahwa waktu menunggu itu sudah lewat? Bahwa lidah kita yang sekian lama dibungkam kini bergetar, menyiapkan diri untuk bersuara? Bukan sekadar kata, tapi badai yang akan menghempas. Lihatlah, selama ini atasan itu, mereka duduk di kursi besar dengan telinga kecil. Mata mereka tajam untuk mencari kesalahan kita, tapi buta ketika menatap ke dalam cermin sendiri. Dan selama ini kita disuruh tunduk, menjadi bayangan yang hanya bergerak jika disuruh, menjadi gema yang hanya mengulang suara mereka. Padahal kita tahu, suara itu salah sejak mula. Betapa menyakitkannya. Kawan, ketika pengetahuan yang kita pelajari dengan darah dan keringat, ditampik begitu saja oleh orang yang tak paham. Tapi karena kursi dan jabatan, mereka merasa berhak memutuskan. Seakan kebodohan yang dibungkus kuasa itu layak dipatuhi. Dan kita ini dipaksa menelan ludah sendiri. Memutar kata agar tampak manis meski pahit. Membungkus saran agar tak terdengar menyinggung. Padahal dalam hati kita ingin berteriak, "Tuan, yang kau buat ini salah dan akan menjerumuskan kita semua." Tapi siapa yang berani? Karena hukum di tanah ini jelas, ketika bawahan bersalah, ia habis tak bersisa. Tapi ketika atasan salah, kita yang harus mencari 1000 alasan agar salah itu tampak benar. Dan betapa bobroknya dunia macam ini, kawan, yang menukar logika dengan rasa takut, yang menukar kebenaran dengan kepalsuan yang dipelihara. Tapi kini, lihatlah, ombak itu mulai membesar. Ombak itu adalah kita. Semua yang selama ini diam, semua yang selama ini pura-pura tak lihat. Dan satu demi satu, lidah yang beku mulai meleleh. Tangan yang gemetar kini mulai mengepal. Mata yang selama ini menunduk mulai menatap lurus, menantang langit, menantang singgasana itu. Karena kita mulai sadar bahwa diam itu bukan lagi selamat, bahwa tunduk itu hanya membuat mereka semakin berani menginjak. Dan bukankah kita ini bukan debu yang bisa ditiup sesuka hati? Bukankah kita ini manusia yang punya harga diri yang lebih mahal dari gaji bulanan? Yang punya nyali yang lebih kokoh dari aturan yang dibuat sepihak? Kita ini akar, kawan. Mereka boleh tinggi di atas, tapi tanpa kita, pohon kekuasaan itu akan roboh diterpa angin. Dan kini, kita tak ingin lagi sekadar jadi alas kaki. Kita ingin jadi arus yang menggulung balik, yang menuntut mereka turun dari singgasana kosong itu, yang memaksa mereka mendengar, benar-benar mendengar. Bukan sekadar berpura-pura mengangguk sambil menyiapkan hukuman di balik meja. Dan kebenaran itu, kawan, ia seperti air pasang yang tak bisa dicegah. Semakin ditekan, ia semakin kuat menggulung balik. Kini ombak itu sudah di ujung, sudah mendekati pantai kesombongan yang selama ini aman. Dan tak ada karang yang cukup keras untuk melawan gelombang hati yang sudah muak ditindas. Kita ini badai yang mereka bangunkan sendiri. Kita ini gelombang yang mereka bentuk dengan setiap hinaan, dengan setiap ketidakadilan, dengan setiap kali mereka menutup telinga pada pendapat kita.
Dan saat ombak ini pecah di atas mereka, saat suara kita bersatu, bukan lagi serpihan kecil, maka runtuhlah kursi-kursi itu. Runtuhlah tembok yang selama ini memisahkan kita dari mereka. Karena sejatinya, kawan, tak ada atasan tanpa bawahan. Tak ada kuasa tanpa yang dikuasai. Tak ada singgasana tanpa rakyat yang menopangnya. Dan hari itu, hari ketika kita bersuara serempak, hari ketika kita tak lagi takut mengatakan, "Tuan, Anda salah." Dan kami tak sudi lagi ikut dalam kesalahan ini. Hari itu adalah hari lahirnya gelombang baru. Bukan gelombang penghancur, tapi gelombang yang membersihkan, yang menyapu kerak-kerak busuk di dinding kekuasaan, yang menghidupkan lagi harapan bahwa di tempat ini, kebenaran masih punya tempat. Dan manusia masih dihormati sebagai manusia. Bukan hanya nomor, bukan hanya alat, bukan sekadar pion. Jadi kawan, mari kita bersiap. Bukan dengan senjata, tapi dengan tekad yang tak bisa dipatahkan. Bukan dengan kebencian, tapi dengan kebenaran yang tak bisa dibungkam. Bukan dengan amarah buta, tapi dengan kesadaran tajam. Bahwa kita ini adalah arus. Dan arus itu kini sudah bangkit. Dan ketika ombak itu akhirnya menggulung, tak ada kuasa yang bisa tetap duduk tenang di atas singgasana palsunya. Karena yang sejati akan tetap berdiri. Tapi yang salah, yang rapuh, akan tersapu, akan runtuh. Dan kita akan berdiri di tepi pantai itu, menatap fajar baru yang terbit setelah badai reda. Dengarlah kawan, ini bukan lagi bisikan dalam lorong gelap. Bukan lagi getaran kecil di sudut hati. Ini sudah jadi guntur yang menggema di langit batin kita. Menggetarkan dinding ketakutan yang selama ini mengurung. Karena berapa lama lagi kita mau hidup dalam kepura-puraan? Berapa lama lagi kita harus menunduk, menjadi bayangan bagi orang yang bahkan tak tahu kemana arah cahaya seharusnya bersinar? Lihatlah, langit itu mulai retak. Bukan karena kekuatan tangan, tapi karena suara-suara kecil yang tak sudi lagi diam. Suara-suara yang selama ini diabaikan, yang kini bersatu, menjadi deru yang menampar angkasa. Kita ini dulu dipaksa percaya bahwa diam adalah keselamatan, bahwa patuh tanpa tanya adalah kebaikan, bahwa menerima salah sebagai takdir adalah kebijaksanaan. Padahal kawan, itu semua racun yang membunuh pelan-pelan, merampas hak kita untuk hidup sebagai manusia merdeka, menghancurkan jati diri kita sedikit demi sedikit, hingga kita nyaris lupa siapa diri kita sebenarnya. Tapi kini, api yang kita pelihara diam-diam di dada itu sudah menolak padam. Ia kini membesar, ia kini menghanguskan semua ketakutan yang dulu kita peluk erat. Dan saat lidah kita akhirnya berkata, "Tuan, Anda salah." Maka pecahlah langit itu. Langit palsu yang selama ini menekan kita dari atas, langit yang dibangun dari ego dan ketidaktahuan, langit yang tak tahan menampung kebenaran yang tumpah deras. Dan tahukah kau, kawan, saat langit itu pecah, tak ada lagi dinding yang bisa menahan cahaya masuk. Atasan itu, yang dulu duduk di atas tahta tinggi, yang merasa suaranya hukum, walau kosong makna, ia kini terpaksa menunduk. Karena cahaya kebenaran itu terlalu silau bagi matanya yang lama buta. Dan kita yang dulu dianggap hanya angin lalu, hanya angka dalam daftar kehadiran, kita kini berdiri, bukan untuk menjatuhkan, tapi untuk menuntut dunia baru. Dunia di mana suara bawahan tak lagi dianggap angin kosong. Dunia di mana jabatan bukan tameng untuk salah yang dihalalkan. Karena sudah saatnya, kawan, kita hidup dalam dunia yang lebih waras, di mana salah tetap salah, siapapun yang melakukannya, dan benar tetap benar, meski keluar dari bibir orang kecil. Tak ada lagi tempat bagi telinga yang tuli karena kesombongan, tak ada lagi singgasana bagi atasan yang takut mendengar kebenaran, karena kita ini bukan alat, bukan budak. Kita adalah bagian dari mesin besar ini, dan mesin itu hanya berjalan jika semua roda berputar selaras, bukan jika satu roda besar memaksa yang lain ikut jalannya yang bengkok. Kini,
Mari kita tancapkan bendera baru. Bukan bendera pemberontakan tanpa arah, tapi bendera kesadaran bahwa jabatan adalah amanah, bukan tameng untuk kebodohan yang dibungkus kuasa. Dan saat semua dari kita, ya, setiap yang selama ini diam, berani berkata, "Ini salah, dan aku tak sudi ikut salah ini." Maka hari itu, langit yang baru akan terbentuk. Langit yang lebih jujur, lebih bersih, tempat di mana kita bisa bernapas tanpa sesak. Tempat di mana ide dari bawah tak lagi dianggap hama, tapi bunga yang bisa menyuburkan tanah bersama. Dan, ya kawan, kita masih akan berjuang karena kuasa yang lama itu tak akan menyerah mudah. Mereka akan mencoba lagi membungkam, mereka akan menyusun aturan baru untuk menekan lagi. Tapi kini kita sudah tahu, kita sudah melihat bahwa langit bisa pecah, bahwa suara kecil bisa jadi badai, bahwa yang selama ini dianggap lemah sebenarnya adalah fondasi yang menentukan jatuh bangunnya kuasa di atas. Dan kita tak akan kembali jadi bayangan lagi, tak akan lagi tunduk pada ketakutan purba itu. Karena kita telah menyatu, kita adalah ombak, kita adalah bara, kita adalah badai. Dan badai tak bisa dibungkam dengan aturan, ombak tak bisa dipenjara dalam botol, bara tak bisa dipadamkan dengan ancaman. Kini kita telah bangkit, bukan untuk membakar dunia, tapi untuk menerangi lorong gelap yang selama ini kita tempati. Dan aku tahu kawan, kau yang membaca ini, kau yang ikut dalam napas panjang puisi ini, kau pun telah merasakan getar itu dalam dadamu. Getar yang berkata, "Ya, inilah saatnya, inilah waktunya." Maka mari kita akhiri segala tidur panjang itu. Kita buka lebar mata dan mulut. Kita tegakkan punggung yang sekian lama dibungkukkan. Dan kita berjalan bersama. Bukan lagi bayangan, tapi cahaya yang menerangi jalannya sendiri. Karena ketika kita benar, kita tak perlu takut. Dan ketika mereka salah, tak ada lagi kuasa yang bisa mengubah salah itu jadi benar. Dan hari itu kawan, adalah hari ketika kita bukan lagi korban, tapi tuan atas diri sendiri. Tuan atas kebenaran yang kita yakini. Dan langit itu akhirnya pecah. Dan cahayanya menimpa kita semua, membangunkan, membakar, membersihkan. Dan dunia tak lagi sama, karena kita memilih untuk tak lagi diam.